Kalian tahu gak sih, keyboard di HP Samsung ini bisa kalian custom loh. Layaknya tuh kayak mechanical keyboard. Jadi kayak suaranya, terus juga animasi dari keyboardnya itu bisa kalian atur dan custom di HP Samsung ini. Itu menurut gue keren banget sih. Jadi fitur tersebut tuh adanya di Good Lock. Nah, di situ kalian bisa atur dari mulai animasinya, suaranya, warna keyboardnya. Bahkan kalau kalian mau atur lebih detail tuh ada untuk custom dari keyboard Samsung ini. Jadi emang kalau masalah customisasi, Samsung ini menurut gue keren banget sih. Coba ya kita lihat cara gua untuk customisasi keyboard di HP Samsung A55 5G. Oke, yang pertama kita masuk dulu ke Good Lock. Jadi ini Good Lock itu menurut gua harus kalian punya ya ketika kalian punya HP Samsung. Gua nggak tahu ya semua HP Samsung tuh support apa enggak, tapi kalau HP gua ini Samsung A55 5G ya. Coba kita klik aja di Good Lock. Nah, di Good Lock itu sebenarnya di sini ada dua ya, ada Make Up, ada Light Up. Nah, kalau untuk keyboard kalian customnya mau seperti apa gitu kan? Di sini ada namanya Keyscape. Nah, ini kita klik aja dan tunggu. Di sini kita coba lihat nih. Nah, di sini ada beberapa fitur bisa kalian lihat. Kalau untuk kalian bikin keyboard sendiri ini tap aja. Nah, di sini nanti kalau belum aktif kalian aktifin dulu ya. Nah, di sini kalian bisa pilih nih berbagai warna keyboard kesukaan kalian. Di sini pilihannya ya cukup banyak lah ya. Tuh, coba kita pilih yang ini kali ya. Ini sebenarnya udah gua bikin sih. Coba kita klik aja. Nah, di sini kalau kalian mau coba dia seperti ini. Set. Tuh. Nah, ini untuk animasinya bisa kalian atur, guys. Di sini dia ada efek. Nah, ini efek itu ada namanya keyboard color effect. Nah, di sini untuk bagian belakangnya ya. Jadi kan ada bisa kalian lihat ini kan ada keycaps, ada angkanya, ada hurufnya kan, A itu kan. Nah, di belakang huruf A itu animasinya gitu. Ini keyboard color effect. Kalian bisa pilih mau yang seperti apa. Ini gue pilih yang ini aja. Coba ada lagi di sini key color effect. Nah, kalau ini untuk tombol si angkanya yang hurufnya gitu loh, yang mau animasinya mau seperti apa. Nah, coba gua pilih yang ini nih. Nah, yang berikutnya ini key motion effect. Ini untuk bergerak si hurufnya tuh mau seperti apa gitu. Mau yang kayak gini, kayak gini, kayak gini gitu kan tuh. Ini beda-beda ya kalau kalian perhatikan. Coba gua pilih yang ini aja. Nah, ini kita coba cek dulu. Ini hasil gua barusan ya. Nah, dia bakal seperti ini ya. Tuh bisa kalian lihat tombol H-nya nih sama untuk bagian belakangnya tuh bagian belakang H-nya dia animasinya berbeda ya. Tuh, dia bakal seperti ini. Nah, di sini juga ada untuk sound-nya. Di sini dia ada berapa ini? Ada 6. Yang pertama nih System Touch Sound, dia bakal seperti ini. Coba ya gua kencangin dulu. Coba kita dengerin ya beberapa pilihan suara untuk custom keyboard kita. Nih yang pertama System Touch Sound, dia bakal seperti apa? Nah, seperti itu ya. Coba kita dengerin yang retro. Nah, dia seperti ini. Coba kita dengerin yang calm. Nah, dia bakal kayak gini ya. Ada juga yang fun. Ada yang pink. Ada yang space. Kalau gua sih lebih suka yang retro ya, dia kayak gini nih. Ya, jadi gitu aja mungkin untuk kalian custom keyboard di HP Samsung kalian. Jadi kalau kalian mau atur, mau custom ya kurang lebih bakal seperti itu. Di sini ya lumayan cukup oke sih, biar nggak bosen lah keyboard kita gitu-gitu aja.